Tinan ne'e Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku prevee orsamentu hamutuk millaun 14 atu sosa ai-moruk ba tinan 2026. Ministériu Saúde liuhusi Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku prevee ona osan hamutuk dolar amerikanu millaun 14 hodi sosa ai-moruk ba tinan 2026. Diretora Ezekutiva INFPM, Paulina Mendonça, esplika, INFPM prevee ona orsamentu ne'ebé boot, maibé hein hela lista kuantifikasaun husi Diresaun Nasionál Farmásia, Produtu no Médiku. Prevee orsamentu 14 milhões. 14 milhões, mas ohin ami, 0,2%. Sin. Aumenta orsamentu ba tinan 2025 ho 2026 ne'e, ami-nia orsamentu aumenta tan 2%, ba 0,2%, hodi kompras medikamentus nian, husi 14 milhões ne'e, 1,5 ba kompras transferénsia públiku, ne'e, ba vasina sira-ne'e, 1,5 milhões, ami selu taxa nian ne'e, 150 mil, 650 mil ba selu pagamentu taxa, husi 14 milhões ne'e ba taxa no transferénsia, nia balansu falta 11,8 milhões ba kompras medikamentus ne'e em geral, ba reajente, konsumável, no mós ba seluk tan. Diretór Ezekutivu INFPM mós informa, hafoin Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu entrega lista kuantifikasaun ba INFPM, sei loke konkursu ba públiku kona-ba akizisaun ai-moruk iha tinan 2026 nian. Konkursu, loke konkursu, depois haree mós ba ida ne'ebé performance di'ak iha tinan 2025 nian, tanba ida sira hotu-hotu hatene katak ne'e ba ita hotu-hotu nia vida. Ne'ebé karik ba kompañia ida ne'ebé mak tenke iha nia performance di'ak, i depois nia sasán ne'e hatama tuir kontratu ida ne'ebé mak. Performance di'ak ne'e iha kompañia de, kuaze maioria balu simu performance di'ak hotu. Hatama sasán, ami mós tenta halo komunikasaun ho sira ho di'ak, sira mós iha esperiénsia di'ak. Konkursu públiku ne'ebé INFPM sei loke ne'e ba kompañia nasionál no mós internasionál sira hodi konkorre atu sosa ai-moruk ba INFPM. Dilma Sujeti, GMN.